ndipo choka pa ruku timanena mauti samia Allahu liman hamida, ndi timanena mawu anso tikuchoka pa ruku kumapita poyima chonchi, ndikuti tinena samia Allahu liman hamida, manjawa timawakwezanso. Kusakweza manja vuto palibe, koma timakhala tikuponyana ndi mene mtumiki anafotokozera mu hadithi yambirira iji yonena kuti pemberani ngati mmene mundanionera ine ndikupemberera. Seza kuti mtumiki amapanga choncho ndithu. Ndiye kuchoka pa ruku tinena samia Allahu liman hamida, manja tikukweza choncho. Ndiye tinenanso mawu tikamaliza samia Allahu liman hamida unena kuti rabbana walakal hamd, kapena rabbana lakal hamd. Ali kanenedwe kawiri, rabbana walakal hamd kapena rabbana lakal hamd. Ndiye tikoza kusankha chimene ifeyo chatipulira. Kuchoka pamenepo tione mmene tingapitire tsopano pa sujudu.